Paja weekend yapitayi Saturday pa 22 November 2025 chipani cha Democratic Progressive Party mosogozedwa ndi a second vice president amene atundi ya Enoch Kanzingeni Chihana anachitisa msonkhano ku Chikwawa. Akuti msonkhano umene cholinga chake amafuna kuthokoza anthu akumeneko kuti anavotera mtsogoleri wa chipani chimenechi a Professor Arthur Peter Mutharika amenenso ni mtsogoleri wa dziko padakali panopa. Ndeno pa msonkhano umenewo panali nkhani zambiri zimene zinayankhulidwa kuphatikizapo zimene anayankhula a Mike Chitenje kapena kuti Bangi 1 pa nkhani yokhuzana ndi bungwe la HRDC. Tateni tone zimene anayankhula amenewa kumapeto wake timalize ndi nkhani. Nthawi ya DPP koma nakanika kupitirira. Andi anthu avutika tavutika. Ulendo umene tavutika uja sirufuna tivutikenso kachiwiri. Nthawi tilibe andangopasidwa kuti ndipereke moni. Koma ndingofuna ndichenjeze ku HRDC. Zimene mumachita ulendo uno kulibe mukumana nafe munsewu. Ndipo akakufusa ni maprogramu mamawa ni mamvera ama kupasa ni mafuso nthawi yonseyi munali kuti simmayankha koma ife mutiyankha. Chifukwa tikufuna kunena kuti a Professor Arthur Peter Mutharika zimene alonjeza zitheke, maprogramu amene apanga a finance minister ku parliament onse atheke, zonsezi kuti zitheke sitilola wina kuti atani achinge mukumana nafe munsewu. Anthu amabisala ife sitibisala ulendo uno tikufuna zinthu ziyende chani ziyende bwino. Andi zimene tikunenazi mukapanga masewera zichitika. Andi china chimene muti muchiziwe ndichonena kuti anthu amene wanthawi amene zimaonongeka zinthu anali momo amadya nawo, leloli afuna achinge zonse zoyipa zimene zimachitika kuti anthu asamangidwe yayi. Andi china chimene ndinganene pano Chisale Traore uyambe kupanga deliver by next week. Chochona chilichonse chioneke. Andando amene wamafufuseso misonkho ngati amalipira tizione achina chacha mamangidwa teiri. Alesa mamangidwa teiri. Tosefe timakumani mavuto amene achasitu kwafunaso. Mamvaso kuti ndinayizungulira dziko lonse la Malawi ndizoona. Sitikufuna kuti ntchito imene tisayigwire soka chingati kachiwiri. HRDC musamale. Chabwino taona tokha pamenepo tazimveranso mmene ayankhulira amenewa a Bangi 1 kapena kuti Mike Chitenje. Kuyankhula kumeneko kwa a Bangi 1 kukuoneka ngati kuti kunali official kuyankha kwa chipani cha Democratic Progressive Party. Paja abungwe limene la HRDC mawiki ngapo apitawo anazalemba kalata kulembera boma akuti amafuna zonoti mavuto amene akusausa nzika za dziko la Malawi ndi amazatchula kuti mavuto ngati akusowa kwa mafuta galimoto, kuzimazima kwa magesi komanso kuvuta kwa madzi aukhondo, madzi amene ndoti ochoka mmatapo, kuti boma likonze mavuto amenewo. Ngati sapanga zimenezo amaonesa kuti apanga china chake kakupanga mobilize anthu kuti apange ma demonstrations. Kosatira kalata imeneyo zikuoneka kuti response ya anthu amaoneka kuti sanakondwe ndi kalata imeneyo. Uzafikira pa 12 November 2025 after anduna aza mining amene atundi a Jean Matanga atazayankhula ku parliament kufotokozera kuti ngati boma akuyesesa kupanga njira zoti athane ndi mavuto amenewa ngati akuzofuta kwa fuel komanso kuzimazima kwa magesi. Ndipo satira zimenezo a bungwe limene la HRDC pa 12 po anazatusa kalata plus kupanga press briefing pamene amazafotokozera kuti amva zimene ayankhula boma, akukhulupira kuti boma lipanga chothekera kuti athane ndi mavuto amenewo. Komano potenga ndi kalata imeneyo ambiri anazoona kuti a bungwe limene la HRDC anazindikira kuti anthu anawatsika potengeranso ndi mene anthu amapangira respondi mene amapangira amenewo a HRDC. Pajambiri amakhala kuzuzula bungwe limene la HRDC kuti ali associated ndi chipani cha Malawi Congress Party. Chipotengera kuti mu zaka za 2019 kafika mu 2020 magazi amene wa HRDC anapeza zoti anapanga mobilize a Malawi kupita kunsewu kapanga ma demonstrations amene ankanena kuti chisankho sichinaende bwino mu chaka cha 2019. Posatira pamenepo tinaona kuti chisankho chitachitika mu chaka cha 2020 chipani cha Malawi Congress Party chinalowa mboma mosogozedwa ndi tonse government. Komano MCP italowa mboma tinaona kuti akuluakulu anali a HRDC nthawi manager achina Timothy Ntambo, achina Gift Trapenzi, achina McDonald Sembreka ndansawo anapeza kuti apasidwa maudindo osiyanasiyana. A Timothy Ntambo pajanali anduna makosana enawo anapeza kuti apitisidwa ku maembasi ndi zina zotero. Amaoneka kuti zawo zimayendera amakhala kudyerera nthawi manager.
Kuchoka mu chaka cha 2022 kumafika mu 2025 nzika za dziko la Malawi zinakhala zokumana ndi mavuto ochuluka kwambiri ngati mavuto akusowa kwa mafuta a galimoto. Mafulo anthu amakhala kuphwanyidwa anthu akapita kuti akapange ma demonstrations kumakhala kutumizidwa anyamata zikwanje. Magazi amene wa HRDC anali ali komweko amaona zimenezo palibe action ina yonse imene anachita kamwina kunena kuti akupanga mobilize anthu kuti akapange ma demonstrations kuonesa kusakondwa ndi zimene boma la MCP zimachita. Komano pano chipani chimene cha MCP chinatuluka mboma kunalowaso chipani chomwe cha Democratic Progressive Party ndi anthu ambiri amakhala kudabwa kuti makosana amene akuona kuti apangaso resurface ndikuyamba kumabwera ndi mathreat ngati amenewa ndi a chipani cha DPP kuyankhula ukuku kwa a Mike Chitenje kunali ngati official communication kwa yankha magazi amenewa a HRDC kuti mbuyomu samayankhula zinthu ngati zimenezi nawo kwalowa leadership ina ayamba kubwera kumachita matukutuku ndi makosana amenewa a HRDC posatira zimenezi ayankhano kwa yankha a chipani cha Democratic Progressive Party alemba chikalata chawo ndipo apanga post pa page yawo. Ndipo tengera magazi amene akufotokozera akuti constitution ya Malawi tikatenga pa section 38 imalola anthu kupanga ma demonstrations mosatengeranso kuti apite kukagwada ku chipani china chake kuti afuna kupanga ma demonstrations kapena kuuza wina aliyese angoena kunyamuka kukapanga ma demonstrations nimene akufotokozera pamenepo. Ndi akuti zimene anayankhula a Mike Chitenje pa msonkhano umenewo akuti zimenezo ndizophwanya malamulo ndi akuti a chipani cha DPP sakulemekeza mfundo za democracy potengeranso kuti anthu anawasankha akuti anapasa chikhulupiriro ndi iwo asabwere kumaphwanya malamulo. Komanso a chipani chimene cha DPP alibe mphamvu ina iliyonse kuti angawaopseze amene a HRDC. Ati a HRDC akhala kumana ndi ma threats osiyanasiyana kumano pano paso kuti wina wake angawaopseze kakuyankhula zoti chani kati kandi wandale kandi chipani kachani. Iwo zimenezo alibe nazo ntchito saopa wina aliyese. Iwo akuti amangotsatira malamulo zimene kuti malamulo akuti chani komanso zimene nzika zikuwauza zimene zapempha nzika kuti tiye ndikapange ma demonstrations iwo ndoti amanyamuka kupita kukapanga ma demonstrations osati zoopsezedwa kaliyani. Atiwo ndi bungwe limene limamenya ufulu anthu ndi salola ena ake kuti aziphwanya maufulu anthu. Iwo akungonerera iwo chimene azichita njoti kuima ndi anthu limodzi kukapanga ma demonstrations pamene nzika zawauza kuti apite kunsewu akapange ma demonstrations amenewo. Ndi anapitiriza chikalata chawo chokufotokozera kuti atiwo akamapanga ma demonstrations samapanga ndi ma emotions kapenanso kuti kunjenjemera ndi threat ina iliyonse yochoka ku zipani kachani. Iwo akamapanga ma demonstrations cholinga chawo ndi kufuna kutumikira nzika za dziko la Malawi. Komabe funso lomwe likumadzabwera ndonena kuti makosana amene a HRDC apapa mu chikalata chimene chakufotokozera kuti iwo amayima ndi nzika amatsata malamulo komanso iwo ndi bungwe limene limamenyera ufulu wa anthu. Ndeno kodi pa zaka 5 zimene chipani cha Malawi Congress Party chimalamulira dziko la Malawi kodi makosana amene anali kuti bwanji samayimanso ndi nzika za dziko la Malawi kuti akumenyera ufulu wa anthu. Ndi nkhanza zambiri zimene nzika za dziko la Malawi zimakhala zikumanawo mu ulamuliro wa chipani cha Malawi Congress Party. Mano ndi tsiku liti limene bungwe limeneli linabwera kuzanena kuti akuyima limodzi ndi Amalawi kumenyera ufulu wa Amalawi. Anthu samakhala kudandaula za anyamata zikwanje. Ma incidents ambiri anakhala kuchitika mu nthawi imeneyo. Komano ndi chani cha nzeru chimene bungwe limene la HRDC anabwera kuzafotokoza. Komanso kunena mosapyatira bungwe limene la HRDC ndi bungwe la zigawenga tinenene mosapyatira apapa. Paja mmodzi wa magazi amene wa HRDC uja amadziwika zoti Dave Malamulo ndi uja anazapeza zoti akasenga amayi amene amachita ma demonstrations ku area 18 poonesa kusakondwa kuti boma silinakwezere malipiro a pamwezi ndi percentage imene amafuna makosana amene ya 44%. Iwo angati akuti amamenyera ufulu anthu sanabwere kuzayima limodzi ndi amene aja amapanga ma demonstrations amene ajabwa. Komanso pamene aphungu otsutsa ku nyumba ya malamulo pamene galimoto zawo zinawonongedwa matayala ku parliament bwanji sanabwere kuzayima ndi aphungu amene akuzuzulapo pa mchitidwe umene sanachite bwanji. Chifukwa chani? Chifukwa chonena kuti mmodzi wa makosana amene amakhala kupanga zimenezo ndi kuti anali membala wa magazi amenewa kuseri uku amakhala akudziwana pa zimene zimachitika. Chifukwa anakhala zonena kuti amayima limodzi ndi nzika za dziko la Malawi sibwezi akumalolera zinthu ngati zimene zikumachitika zimene zinachitika anamiwa mu June chaka cha 2025 pamene amapanga ma demonstrations ku Lilongwe. Bwanji pa zinthu zonse zija sanapange mobilize nzika za dziko la Malawi kuti afuna kuonesa kusakondwa ndi
zimene usogoleri wa chipani cha Malawi Congress Party umachitira mu nthawi imene chifukwa chani samapanga zinthu zimene zija anakakhala zonena kuti makosana amene a HRDC mu nthawi imeneja amapanganso ngati zimene akuchita palakale pano pakuti mafuta asowa kamagesi akuvuta kamadzi akuvuta ndi kumayitulusa zimakalata ngati zimenezi kumapereka ma threats ngati amene wawo kumachenjeza boma ngati amene akuchitiramu bwezi tikunena zoti ndi zoonadi makosana amene wa HRDC amayima limodzi ndi anthu komano nthawi imeneja anakhala silent. So anthu akamabwera kumanena zoti makosana amenewa ndi kuti ndi mbali imodzi ya chipani cha Malawi Congress Party zitha kukhala zoti ndi zoona chifukwa omenyera ufulu sakuyenera kukhala a season akuyenera nthawi zonse azikhala alipo kukhala limodzi ndi nzika za dziko la Malawi. Koma makosana amene wa HRDC ufulu umene amamenyera ndi kuti ndi wa chipani cha MCP komanso kuzimenyera okha akalowa mboma azikhala akudyerera ndi asamabwera pa kumazapanga phokoso kumazabwebweta pa zinthu zopanda mutu ngati zimenezo. Nzika za Malawi zinawazindikira chikhalidwe chawo machazi ufuluwo ali nawo opanga ma demonstrations amenewo komano azipanga ma demonstrations amenewo potengeranso kuti kodi ndi nyengo yayitali bwanji imene anzawo amene akulimbana nawo achipani cha DPP akhala mboma pano patitha kunena kuti ngakhale masiku 100 eneni sanakwane akusogolera nzika za dziko la Malawi ndiye kuti azikabwera ndi mathreats ngati amenewo azikuoneka kuti akuchita kutumidwa ndi achipani cha MCP chifukwa mu zaka zambuyo mu chaka cha 2020 Lazarus Chakwera anazanena kuti ngati ndilephere kukwanisa mfundo zimene mundipase masiku 100 ngati sinzakwanisa ndi kuti ndizatula pansi udindo anazayankhula zimenezo sinzoti amafuna ndithu atakhala ndi nthawi yoti akonze zinthu zimene ankaona nthawi imeneyo kuti zinali zolakwika zimene anzawo a DPP anakanika komano 100 days inadusa myezi kudusa zaka mpaka na 5 years inatha makosana amenewa anakhala lichete. Tiuzeni maganizo anu ngati muli nawo maganizo amenewo comment section koma tikamapereka tilemekezenso maganizo anzathu. Saiwale upanga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 ndi chingoti nkhani zambiri zimachitika ndi kuti zitha kupezani mosavuta.